Komrat devlet universiteti çoktan gösterdi kendisini nicä kaavi üüsek üüretim kurumu Moldovanın üülen tarafında, nışannadı rektor Sergey Zahareya. Başarannarın taa çoyu bilmeer ekonomika fakultetin herbir zanaatı için. Bildirtmää liţeistlerä taa derindän universitet için yardım etti kvest oyunu. Önemli işi, angısını geçireriz büün ekonomika fakultetindä, bölä bir olimpiat gibi, kvest gibi, neredä yapêrız onu finansistlerin, buhalterlerin arasında. O bizä deyni önemli, ne için zerä biz savaşêrız bu gençlerä göstermää, ani bizdä var universitet Gagauziyada, bizdä var üüredicilär üüsek uurda, angısını onnar hazırlêêrlar. Büün var eni programalar, angısılar onnara olacek faydalı. Da sanêrım, ani bu önemli işlär açacek bir eni duygu, bir eni haves bu gençlerdä. Neredä onnar kendinä kabilecek bilim. Oyunda para hem buhalter saymakları temaya görä pay aldılar diil sade studentlär, ama liţeyin başarannarı da. Oyun studentlerin bilgilerini kaavileştirdi, liţeistleri dä meraklandırdı. Onun pay alannarı lääzımdı kasaba içindä saklanmış sorumnarı çözsünnär. В стенах Комратского госуниверситета возможно обучение не только за партами. Biz istedik göstermää, ani Komrat devlet universitetindä üürenmäk proţesleri diil sade klaslarda ya da onlayn. Ekonomika fakultetindä meraklı üürenmää. Var kolaylık kendi bilgilerini kullanmaa hem kaaviletmää te bölä bilgi oyunnarında. Studentlik vakıdı türlü taraflı. Biz herbir tarafı isteeriz göstermää. Мы хотим её показать. Хотим, чтобы нашим студентам нравилось учиться у нас в университете. Oyunda üç takım pay aldı. Gavril Gaydarcı adına liţeyin başaranı Daniil Kalpakçı ansızdan pay aldı oyunda. Genç olan şansora biler, angı zanaatı ayıracek hem neredä üürenecek. Bu kvest taa bir sıra ona bildirtti, ani karar dooru tarafa yapıldı, nışannêêr Daniil. Попал на этот замечательный квест. Komrat devlet universiteti en ii er, neredä üüsek uurda bilgilär veriler, ayıracam ekonomika fakultetini. Считаю, что Комратский университет — это отличная возможность для наших начинающих студентов. Ekonomika fakultetin ikinci kursun studenti Kiril Bargan sayêr, ani bu oyun onlayn üürenmektän sora nicä pak soluk. O diil sade oyun maanalı, ama üüredän dä. Kiril söledi, ani bitirdiynän universiteti kalacek işlemää Gagauziyada. Bän ayırdım Komrat devlet universiteti, çünkü benim burada anam, bobam, burada benim yaşamam. Düşünerim, ani Komrat universiteti bana yardım edecek ilerlemää hem dä yapmaa bendän ii speţialist. Oyununun kurucuları hepsi pay alannara deyni hazırladılar diplomnarı, kubokları hem para baaşışlarını. Marina Topal, Artöm Topal, GRT Haberlär.